dan hikmah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 Hijriah oleh Al Ustaz Andi Eteng, S.Pd. Kepada Al Ustaz disilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Yang saya hormati dan kita muliakan bersama, alena tomatoa malebbiki Bapak Sekcam Kecamatan Lilirilau. Yang saya hormati Bapak Kepala KUA Kecamatan Lilirilau berserta dengan rombongan. Yang saya hormati pemerintah setempat, teristimewa kepada seluruh ibu-ibu majelis taklim, juga yang saya hormati Ketua Panitia Masjid Al-Ikhlas, tanpa terkecuali ufakalebbi, ufakaraja manekki karena Puang Allah Ta'ala, terkhusus kepada alena beliau Al Ustaz Kiai Muda Roni yang sempat hadir menemani kita pada malam hari ini. Alhamdulillah wa syukurillah. Loni mai naripatarakka tanra asukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala. Afatiruanna, afanginringenna, fammasena Puang Allah Ta'ala lao ri fada ridi maneng. Nassabari ye wenniwe to fadangka sifakainra-inra, sifakarennu-rennu. Tentu degaga yakkatai sangadinna rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan adisi-disingeng, ajjappa-jappangeng yang kewe napinrengekki Puang Allah Ta'ala, engka manamuakki makkegunangi ri laleng iya nafurioe. Salawat enrengnge mappassalama kiringengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kewe nautusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iya tanae, mancaji akkacoereng madeceng lao ri sininna idi maneng rupa tauwe. Mudah-mudahan engkata simata massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka ritu pannesse makkeda umma'na tongekki Nabi Muhammad, nassabarini matti ri ahera, insyaallah to maupe iruntu'i syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbikku, jamaah maulid yang saya muliakan, iya wenniewe terharuka mitai jamaata. Mallise ilaleng, mallise to saliweng. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta yewe nassabari nabosi fammase, insyaallah. Lempe barakkai, insyaallah. Mudah-mudahan mali manengngi, mabela manengngi, medde manengngi musibah yang ke melo takkappo ri lalenna wanuatta. Sininna tomatoakku engkae hadere, iye wenniewe iya nafappetuturi Puang Allah Ta'ala tettong riolo alebbiretta. Ri sisina iyewe atettongekku e, degaga niakku lo pagguruki. Nasaba wedding jaji mabela accata naiya. Tapi ri sisina iye atettongekku e, to melo siparingarangi ri laleng iya nafure Puang Allah Ta'ala. Yero ya, Bu, detto tu metta ko maccarama ka. Insyaallah, assala pajaka nonno tona tu ko deccawi. Sininna tomatoakku engkae hadir. Iyero narekko to menre mammauli, tentu iyero ibahas, yappangoloang, yappallabbang, iyanaritu ampena akhlakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji, de'tona mega ampena Nabitta melo wappalatukeng iye wenniwe. Insyaallah, eppami bawang. Ya, eppa ampena Nabitta melo wappalatukeng ko pada ridi maneng. Jaji, seddimu ampe sijang, lumayan. Nah, kira-kira Ibu sanggup, ya? Sanggup? Sanggup? Ah, saya tidak sanggup. Aku patajang, loni rakko iki. Tomatoakku iya maneng, iyero ampe pertamana Nabitta parellu ifaddibola ri lalenna kehidupatta. Nasaba wita kondisi makkukuewe, terkadang dena napalajari ero makkeda, iya fale ampewe he, ampe ye de siseng nafoji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bertolak belakangi sibawa ampena Nabi Muhammad. Aga iyero? Yang pertama, tomatoakku iya maneng, itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam orangnya tawadu. Tuli nala mariawae. Dena fadi di te sesa. Ifojimi tuli banggakan ale. Sampai-sampai mohon maaf. Biasa ladde engka tau makkukewe nakenna sogi-sogi cedde. Denaga cottanre sadanna ko ronrongnge. Mengaku umat Nabi sallallahu alaihi wasallam harus ifaddibola iro makkeda deje ga punna-punnakku iyae. Aga engkae ri aleku natitipkan maje Puang Allah Ta'ala, meloka rendah dalam arti supaya saya mulia di mata manusia, lebih-lebih mulia di mata Allah. Tasengammi marennu tauwe kutuli banggakan ale, makkedami tauwe kono-kono kasi iyatu. Lo ladde yaseng itu. Justru orang lebih bangga narekko engka naita mata, tapi kita merasa tidak memiliki apa-apa. Daripada bicaremi dikko loppo na degaga mannessa. Makanya makkeda adanna torioloe, 1000 ada siddi pangkaukeng, mawerre mopi pangkaukeng siddie. Jaji itu Nabitta orangnya tawadu, tomatoakku iya maneng, onro tawadu'na narampe ri lalenna kitta Barasanjie, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Nabi itu orangnya tawadu, sampai-sampai alena mato jai wajunna, alena mato murusu'i urusanna dalam arti dalam rumah tangganya, itu bermakna tawadu'nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tabe, yaseng itu alewe sogi, Pak, Bu, megopo tau sogi naidi ri saliweng kampong. Yaseng ale matanre pangka'e, maaf, megopo to matanre pangka'na naidi ko saliweng. Yaseng ale mega paddissengeng, megopo to matanre paddissengenna ko saliweng. Tapi coba gare ko maddeppungeng ero. Alhamdulillah engka paddissengeng. Alhamdulillah engka pangka. Alhamdulillah engka waramparang. Yekko tuli faddibole ro rendah dalam arti tidak memiliki apa-apa, tidak memiliki kemampuan apa-apa, saya yakin kita akan menjadi orang mulia di tempat itu. Ibu? Cantik mofi makkukue to. Magi na to cantik, perawatan mofi. Tapi engka nengka matu, yekko tenne isitta cau, idi cau. Kan engka. Aga bettuanna, masa itu akan berputar. Sekarang tegi manenni jokka to soleh biasa ro labe'e. 100 tahun yang lalu, 150 tahun labe'e, tegi manenni jokka orang soleh, de manenni gaga. Tetapi kesolehannya masih terbahas sampai hari ini. Engka mopi rampe kesolehannya sampai hari ini. Tapi 100 tahun labe'e, tegi manenni to jagoe? Tegi manenni andalangnge? Tegi manenni to sombongnge, tegi manenni to mappatalebbi-lebbi. Nebbureng alena curita sehingga tidak ada lagi dibahas sampai hari ini. Jadi, parellu taisseng ero. Jangan karena naik pendapatan kita sehingga bicaratta berbeda dengan apa yang pernah terjadi selama ini. Pa engka tau wettunna mapeddi mega ladde anggotana. Natala anggotana, anggotaku, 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 sahabatku, sahabatku, sahabatku. Onregana anggotana. Tapi sisenna madecengngi, siruntuki ko pasa cabbengngi, halo anggota, naseriolomi. Dena to si anggota makkukkewe. Ini yang banyak terjadi. Makanya saudara-saudara sekalian, defa gaga tau tedde waramparanna nasaba makessing nyawai ko padanna rupa tau. Defa gaga tau isalai ko pangka'na gara-gara mappakalebbi ko padanna rupa tau. Makanya semakin tinggi, semakin banyak yang Allah berikan nikmat untuk kita, maka mari kita tawadhu karena itu adalah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, aga akhlakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam parellu ifaddibola. Dan terkadang jarang orang memiliki itu, ikhlas. Ikhlas. Aga bettuanna? Yekko fura itulu tauwe, aja mutuli mattutturengngi. Ekko furai bantu tauwe, aja mutuli bahasi. Ini yang banyak terjadi. Bicinni tennaiya, seandainya tennaiya, maga-maga. Oh, makkasolai. Ini marusak ini. Loki mengkalinga keikhlasanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kita simak. Ibu, sedangkan desami naurusu tauwe namaderriki malasa ulu, desami. Menre-menre cedde kecamatan, menre-enre cedde kabupaten, menre pi provinsi, bahkan negara, fini malasa ulu. Bagaimana dengan Nabi Muhammad? Satu dunia. Seddi lino isappareng maneng laleng bara maingai. Tengkalingai, degaga mobil dinasna Nabi Muhammad. Degaga gajinna Nabi Muhammad. Degaga waju dinasna, degaga gajinna Nabi Muhammad. Tapi ikhlas yang membawa Nabi bergerak. Aga naseng pemuka Quraisy waktu itu? Sininna tau jagona Quraisy maddeppungeng maneng. Jokka bici ammurena Nabi Muhammad. Aga napodangi? Podangi anuremu. Aga nillau wale maneng. Mappamula fangka, walengngi fangka kemene matanre kue. Mappamula waramparang, waramparang agi-agi nafoji, alena kemene sogi kue. Bahkan makkede, kamma na meloi mabbene, jallo kami makkunrai tega nafoji. Nale ria, yang penting nasalai itu agamana. Tapi aga nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amure, addampengekka. Namo aga nagaukekka, de welo salaiye. Anu sala najama. Coba. Fikkogi carana meloka mammekko ko anu sala najama. Alena mato mebbu i fuanna, apa iyaro riolo ko mabbeppai, nebbu modele puang iyaro beppai, nappa nasompa, nappa nanre. Agaro. Jadi, fikkogi carana yanre fuatta. Engka tona iyaro afi-afi nasompa. Fikkogi carana furana nasompa afie, mala si oring, natariawa si fuanna. Ai, de na cocok ero amure. Ah, iyaro melo upodangngi. Makkeda anu sala mujama. Mo maga batena lo godaka, makkeda mappakkue, de welo. Itulah makna keikhlasan. Itu ikhlas, de nakkita jumlah. Ye nengka tau pigau seddi jama-jamang, assaleng engkana jumlah napau, maka tidak bisa mencapai ikhlas itu. Maka ingat, yekko engkai jama hanya sebatas materi, yekko cappu materi, de tona ga passengerenna. Tapi ketika sesuatu dikerjakan dengan ikhlas, maka buana adalah deceng lino lettu akhirat. Ibu, engka tu ri lalenna Akorangnge. Surah. Aga senna ro surah? Al-Ikhlas. Mappammula ayat 1 lettu cappu, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Degaga bahas seddi munakaro ikhlas. Coba nih, degaga bahas seddi ikhlas, tapi magi niaseng surah Al-Ikhlas, padahal dega bahas ikhlas. Ternyata yasengnge ikhlas, Fung Allah Ta'ala fammulang, Fung Allah Ta'ala tengnga, Fung Allah Ta'ala cappa. Iyaro yaseng ikhlas. Makanya sennu-sennuranna ottiewe. Sennu-sennuranna ottiewe. Burae. Aga sennu-sennuranna? Tega yolo messu, Bu? Yekko melo'i mabbu ottiewe, cappa'na ga yolo messu atau langsung buana? Cappa'na yolo atau langsung buana? Ternyata fini'i maloppo cappa'na messu, fini'i mega lise'na. Itu bermakna ikhlas. Fini'i maloppo keikhlasangnge, fini'i tutu maloppo deceng tajakki paggangkanna. Contoh, supaya kita cepat paham. Tomatoakku buranewe, yekko makkaresoi mappallaungnge de na ikhlas, mannoko-noko. Masussa, maranaka, magai. Alena maggalung, alena maddare, alena to jokka makkantoro, benena melli ulaweng. Benena melli waju, benena maggaya, benena mabbello. Yekko burane de na ikhlas, yero napau. Tapi yekko ikhlas si buranewe, aga napau? Niga tona pale melo mappallaungeng indo anakku ku tania. Niga lo makkaresoang indo anakku ku tania. Iyami namasempo dalleku apa indo anakku melo doangekka. Ikhlas itu. Maga tenna manyameng massappa dalle. Maga tenna makessing sappa dalle. Itu jalan menuju ikhlas. Jadi piniki ikhlas massappa dalle, yakin dan percaya pini mega aga-aga naleki Puang Allah Ta'ala itu. Makkunrai makkuto? Uppanna pi? Yekko nasuroki lakkaitta mebburangi teng, pakessingi bateta, aja tannoko-noko. Biasa tongka makkunrai suro mebbu teng, mannoko-noko, piri ceppe macai ladde mana isuro. Silalo tahanasa mabbisa penne, silalo hatanasa massessa, mebbu si teng, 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 teng mana, teng mana, teng mana. Oh, yetu tafafa de ta ikhlas. Coba ni gare ikhlas ki kede we kasi lakkekku massu mappallaungekka. Wekkappana sento oto. Appa lamari wajukku alena patallice ba wajunna. Kurussu manga lakkekku. Tajani deng, webburekko kopi. Siaga mi de jettana yebbu kopi. Siaga mi tana yebbu tengnge. Apa de to ikhlas, mannoko-noko maranaka matteru. Melona napatuo komporoe macai memenni. Silolona ha manre menusi. Silolona maga. Mapallai afie, nafecciwe palla. Mannokosi. Nebbu tengnge, nafenre lojengnge. Malala-malala taggala ajena. Fene mannokosi. Sisenna reppa kacae, neira ajena. Fene mannokosi. Magi, apa dena ikhlas fabbunganna. Nah, seandainya dia ikhlas itu, wah, kurussu banget. Nanu dia tabe deng, tabe deng, makkeda lakkenna. Assuagan di nafasa cabbengnge. Jokkono melli agi-agi mufoji. Itu bunganya ikhlas. Apa koro Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Makanya masumanga asenna masigitta Al-Ikhlas. Nah, jadi harapan kita semua, yero ampena Nabitta melo icontoh. Aga yero? Tidak pernah merasa dirinya paling hebat, tapi selalu rendah. Tuli nala mariawe. Jadi ngerangi Bu, maladde wappasengekku idi, apapun yang terjadi, makessi narekko to rendah, makanja narekko tau rampe akessingetta, aja ni dituli manginang akessingetta. Aga nasengnge ogie, makkeda tu bicaranna ogie. Naiya to madecengnge, de nafaui adecengenna makkeda mappakokae. Tapi naiya to madecengnge, mappakalebbi, tenna natajengnge alena ifakalebbi. Iya tu yaseng to madeceng. Afa mega to makkukuewe, alena memelo ihargai. Nasengngapa to madeceng, tapi de dissahargai fadanna rupa tau. Ya toh? Nah, saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah. Ini pertama. Yang kedua, ikhlaski. Anakta, wijatta di rumah, modal yang paling bagus supaya anakta menjadi anak yang baik adalah keikhlasan. Itu keikhlasan. Makanya saya kemarin sempat membahas itu, sarekkuammengngi ero ana'e mancaji anak matturui, anak makessingi, salah satu amalannya appuasangi esso ajajingenna. Itu bagus. Jadi tacatai esso aga najaji anakta. Contoh, sekian hari, sekian. Namu sisami seumur hidup. Yang penting fure tappuasang hari lahirnya anak kita, Narekko naratte buka puasa atau sesudah buka puasa, doa khusus untuk anakta juga. Itu bagus. Yang kedua, yekko furani suro anakta lao kiri na lao kana, lao yolo na lao monri, aja na amara tapake. Ikhlas patu na wedding pataggiling itu. Tidak ada yang lain. Afa fine ki maranaka, fine pi maranaka anakta ku idi. Pasti begitu. Tapi bagaimana caranya? Salah satu nappagguruangngi to panritae, yekko purani mupangajari kassara'na nacemmengkalinga ada, maka ruhnya lagi kau nasihati. Apa biasa itu nanae, tania alena pagamiling-piling, iyaro newe sitonra pagamiling-piling. Makanya ko matinroi, nasihati. Napata tu kapang mengkalinga matinroi nasihati. Ternyata yang dinasihati adalah ruhnya anak kita. Nasihati, matinro anakta, aja tabbui, apa tania docilina mengkalinga, tania. Tania docilina mengkalinga, tania. Aja tabbui, apa ko tabbui, moto macai itu. Bagaimana caranya? Pakessingi sifatta wana, pakanjaki ampeta wana, demi senyawa mite bapak, demi senyawa mite emak. Hal seperti ini yang terkadang kita lupakan. Makkotu tu narekko engka lakkai, isuro melli sanggara lame sabung mandi nelli. Mappakoro to, makkotu ko bene. Nasaba narekko cemmengkalinga ada kassara'na, berarti ruhnya kau nasihati. Yekko matinro pakanjaki ranreng-ranrenna pangajari, pakessingi ampeta deng, pakessingi akhlak tandi, itu adalah amalan itu. Bagus itu. Sininna tomatoakku engkae hadere. Nah, ikhlas dan tawadhu itu akhlak Nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Majeppu ri alena Nabi Muhammad engkai masse accinrolang madecetta idi rupa tau. Apapun itu. Makkeda anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar, sampai kapanpun lettu kama lino, assaleng ampe namua Nabi Muhammad maccinrolai, pasti madeceng atutungetta. Pasti madeceng. Makanya ini penting, ibu bapak, saudara-saudaraku. Aja namutuli kalinga-linga. Cedde-cedde, saya fans sama dia. Saya anu sama dia. Aja namu kecece, defa na salama yaro. Tapi kani manessa asal makaneng niga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka mopa ole-ole, tatiwi lesu cedde. Itu ko to majjenne, to majjenne to, to mala barakka ri asenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Te monroki mala barakka koro, itu ko to majjenne, to majjenne na. Assaleng meloni igessa rupatta, meloni majjuru mata. Iperrengi nappase'e, nainappa ibaca, "Bismillahi nurullahi nuru Muhammad." Itu bagus sekali itu. Bismillahi nurullah nuru Muhammad. Aga fadilana? Pertama, nigi-nigi to baca yewe ri wettunna yaro, pertama diberi cahaya mukanya dunia sampai akhirat. Itu berkah Nabi Muhammad. Yang kedua, nigi-nigi lomuangi nabaca yewe, pura de'na namaressa narekko engka nafigo, pasti selalu dimudahkan setiap pekerjaannya. Dan yang ketiga, siapa yang mampu menjaga ini, maka dijaga wibawahnya di pandangan manusia. Nah, ko to majjenne to, bismillahi nurullah nuru Muhammad. Nah, sininna tomatoa malebbikku engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ya, aga parellu yaccinrolai ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga parellu yacceri ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Nabi itu tidak suka menyusahkan siapapun yang di dekatnya. De napoji ressaki tauwe. Tidak suka membebani orang. Jadi sibole-bole tadi, ko mangakuki umma di Nabi Muhammad, yekko weddingi yanyameng-nyamengi, aga je yala siressa-ressaki. Hah? Aga bettuanna bicarakku? Yekko weddingi malomo, maje tacallomuangngi. Nigi-nigi tollomuangngi urusanna silessurenna ri lino, berarti itu tauwe melo toi lomuang matu urusanna ku akhirat. Ya, ikko weddingmi malomo, matanni lomoi kasi. Katongeng saje tauwe akko ciaki waseng mattulu faui. Eweka cedde sapoe baja pi. Eweka sapoe sangadi pi. Anu kabale cedde minggu fema pi. Yekko de tamelo aja na kuciake. Yang penting fannassangengi tauwe. Memudahkan orang, membantu orang itu adalah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang suka saling menyusahkan. Termasuk engka tu ampe makkukkuewe, marak sekarang, sebenarnya itu tidak disenangi Nabi. Apa? Suka sekali ditraktir. Ke, rata-rata wita napoji manengngi tarattiri. Napoji ladde tarattiri. Itu akhlak tidak disenangi Nabi. Aga bettuanna? Nabitta napoji ladde, lebih baik tangan di atas daripada tangan di bawah. Ah, cedde-cedde, anu ki cedde-cedde. Lagi jolo cedde coto. Anu ki cedde tolemu jolo. Anu Muhammad. De mana gagana sesa. Itu ngapa nafaja millau ko matinroi. Iya napasedding agi-agi. Itu tidak disenangi Nabi. Sebaiknya kita yang memberi, jangan selalu mau diberi. Tapi, yekko to sianreng, nah, kita sama-sama makan dalam warung to, kebetulan alena jolo jokka kasir e, tania tu idi makkada wajaraka, tapi nawajaraki, iya riaseng dalle. Iya riaseng dalle. Mudahkan urusan orang. Mudahkan. Maaf ya, saya ambil contoh. Yasengnge jangan saling menyusahkan, contoh-contoh to. Yekko to mancaji imang. Ha? Aja taressaki makmutta, aja na malampe ladde bacata. Ya toh? Itu namanya meringankan hidup. Jangan kasih beban. Ko wedding sia nyameng-nyameng. Maja tana to manyameng. Makmungnge makkuto, jangan susahkan imammu. Aja panrasa-rasa imammu kasi, ko wedding naratte wettunna itarima gajinna, patarimaiwi. Contoh. Ya kan? Dena wedding. Namanya menyusahkan apa? Contohnya tadi, mancaji imakki aja taressaki makmutta nasaba malampe bacata. Idi mancaji makmum, angerti tokki ko imatta. Dalam arti, yekko mancaji imang yolo, aja musakka kedoi monri. Pangka to, nappa de apa nissengi sambunganna. Bawang nisseng. Mancaji lasa toi. Engka to je tu kampong ilaui cedde-cedde mapparotes, nappa dega nisseng. Maji nappa koro Pak Imang, mana pa koro? Alluru ko se mancaji imang na yengkalinga bacamu e. Nah, sikapa malemma-lemma mancaji imang tau. Ya toh? Contoh. Iya nengka paccarama na cacca mani, aga jero paccaramai, aga ro pakkatoba, idi se makkatoba yengkalinga ye. Nasengi malemma-lemma e. Maka jangan saling menyusahkan. Idi paccaramae. Aja mususahkan imammu, aja metta ladde maccarama, boleh. Mau se paccaramae aja. Makmungnge yawa, jamaah yawa, angerti tokki kasi. Maccaramami te yasa, taccarama to yawa. Isse te. Jadi begitu hidup. Jangan saling menyusahkan, tapi mari saling meringankan. Semua orang beda-beda ahlinya, Ibu Bapak. Ya. Engka tau de memang nisseng mebbui falakko. De nisseng mannasu falakko, tapi macca mattikkang iti. Entah sengami malah mai tikkang iti. Semua orang beda porsinya, saudara-saudaraku. Maka apapun porsi kemampuan yang Allah berikan, mudahkan orang. Lomuangi tau. Ya, madereka mabbicara alena ustaz ta. Beliau juga ustaz kondang, Ustaz Kiai Muda Roni. Aga maderi ipau ke ka tabe ustaz. Bagi kita tidak ada istilah mengganti dalam dunia ustaz itu. Dunia dakwah dia mengganti. Aga yaseng idi metto na bappe totori Puang Allah Taala lokka koro. Idi metto na takdirka Puang Allah Taala lettu koro. Itu caranya meringankan. Ilomuangi jama-jamana tauwe magi. Nigi-nigi lomuangi jama-jamana tauwe, berarti jama-jamata tu tolomuang. Makanya apa pesan Nabi? Yekko depa mulle pigau deceng, aja muhalangi tauwe pigau deceng. Itu pesan Nabi itu. Contoh, depa nengka to jokka masigie. Podangngi anakta, "Nak, lokko ko masigie, tannasana ya, dena ko wita babana masigie." Yero yaseng setidakna idi depa tajamai, aja tahalangi anakta pigau. Alengngi laleng na najamai. Lo massempajang, Nak, tannasana ya depa nengka wassempajang ko masigie. Lo massempajang, Nak. Itu contohnya itu. Yekko depa pale tulle salai jae. Depa nerulle salai jae. Maaf ya. Contohnya, depa nerulle salai botoe. Pajai boto na, tannasana iya de ulle pajai he. Pajai boto aja mujama itu jama-jamangnge, tannasana iya de ulle salai. Itu makna, yekko defa mulle salai jae, setidaknya teppo i tauwe bara de najama itu jae. Jangan. Makanya saudara-saudaraku, apa yang terkadang membuat doa kita lambat diterima Allah? Ini harus menjadi, apa ya, renungan bagi kita. Aga mebbu paddoangetta selama ini Allah belum terima. Nasaba macecce laddeki idi mana lo messengi. Puang, alenga oto, alenga bola, alenga galung, alenga dare, ala manenni ria. Alena mana mana lo messengi. Ah, ternyata konsepnya apa? Nigi-nigi to mello doang, nasalipkangi tau laingnge asenna ri laleng paddoangan, itu mudah Allah terima. Ya? Itu ko to melo malemma natarima doatta Puang Allah Ta'ala, yello doangngi tai jolo madeceng. Idi tu jolo duppai. Selama ini apa yang terjadi? Aleta mi kapang tello doangngi. Mohon maaf, maderri menre dalle'na tauwe, tensitai di menre. Tauwe melli tana di tama yawana tanae. Aga mappasikua? Karena tidak adanya ucapan bahwa niga tona pale lo situlu-tulu ku tenna idi. Saya mohon maaf, Pak. Mohon maaf. Macawe naratte wettunna he. Uleng 2 tanggal 14 matu 2024. Aja lalo na gara-gara beda pilihan atau sisala-sala. Masolakki. Pole mapeddi-peddina babuata, degaga mewaiki, tania to mabelai, fadidi mato macawe ko tu. Gara-gara iya moparo, de pada siwada 5 taung labe. Coba ni gare. Yero tafile, melo ga jokka mabbissa fanni ko to mappabotting. Saya mohon maaf. Melo ga jokka koro mattangakki ko to mangacara. Melo jokka palingakki tetta kongke figau. Nah, iyanaro ifakke-fakke gangkanna to sisala. Tidak ada. Makanya mappoji silahkan, tapi jangan saling merendahkan. Itu jangan. Engka makkuke lasa bu e, maraji ladde fabburana. Aga, ja sedding. Aga fabburana ja sedding. Aga fabburana ja sedding. Namutu di fusa to? Aga fabburana ja sedding. Seddi ba fabburana ja sedding, kasi seddi bawang. Namo agi fande, na deni ilaga mappammula yasa lettu yawale. Loki maga, na den nulle makasi fappeneddinge narekko na ijammuki jolo. Niga najammuki, niga na muragaki ro wettue, orang yang ada di sekeliling kita itu. Makanya mudahkan orang. Aja lalo taresa-resaki padatta rupa tau. Ah, yekko denru le mappideceng, aja takkasolang. Itu saja. Yekko tena jurusatta ammakko bawani, selesai masalah. Itu baru tiga. Ah, selanjutnya, yang terakhir, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang harus kita hadirkan adalah Nabi itu tidak suka mengeluh sesusah apapun hidupnya. Ya. Sesulit apapun hidup Nabi, tidak pernah mengeluh Rasulullah. Iya makkuke, Bu, tania bawang kampotta mengeluh nasaba pella. Ah, liwe tikkae. Apalagi gabae, masoli, nappa pole lalo siserrangnge. Ah, maka dena mapella doccili. Tapi apa yang harus kita hadirkan? De nasserang nyawaku siba tubukku, yekko de napasiruntukaka dalleku Puang Allah Ta'ala. Maka tenna-tenna kita. Makanya kurangi dareke, pamege paddoangeng. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pamege paddoangeng, kurangi dareke. Apalagi ko padatta rupa tau, aja tuli maddareke ko padatta rupa tau. Biasa na cawe-cawemi tauwe. Hei, degaga pakeku, degaga pakeku, degaga pakeku, degaga pakeku, degaga. Makkeda bali bolana, pada-pada mokki, namanya de to gaga. Aga. Tegaki pon pantas mengeluh, dari mana masalah itu, di situlah letak kita mengeluh. Ya. Makanya saya bahasakan begini. Yekko mappakkue feddi-feddina situasi kondisie, koni monro fantina fabbicikna benewe. Koni monro fantina fabbicikna bene. Oh, deng, sabbaraki, deng. Mo dega ulaweng mutillesu, mo dega salaka mutillesu. Yang penting to sehat-sehatmu, engka to anakta, yang penting majjappa-jappa mui. Itu sudah lebih dari cukup itu. Ya? Fabbicikna bene. Apa itu maderri mebbu lasa ulu lakkai e benena. Bukan mekko wettu tikka toni mappakkue, mapella toni ko galungngi, mapella si ko bolae mengkalinga ero adanna. Mai tuli mappake batu, tuli mappake batu. Idi ga pueloi. Ha, saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah. Makanya, sesulit apapun hidup, mari bersama-sama bersabar dan bersyukur akan kondisi itu. Yaseng ale mapeddi, mega foto mapeddi na idi. Yaseng ale maressa, mega foto maressa na idi. Bahkan, yaseng ale manyameng, lebbi pega to manyamenna pa na idi. Coba. Makanya Nabi itu dalam riwayat itu onro de naga nisseng manre nasio babuana. Onro de naga nisseng manre, Nabi itu ikat perutnya karena tidak ada yang bisa dimakan. Sekarang engka naga koli ri lau pura nasio babuana, fa de naga nisseng manre. Dari segi penderitaan itu. Jadi, yenaro yala dasar makkeda, sesulit apapun hidup ini, yang penting kita sabar, bunganya deceng. Buahnya adalah kemuliaan. Makanya ibu-ibuku, saudara-saudaraku yang saya muliakan, ini empat ya. De'to na mega, de'to na mega pa. Jaji taro cedde, ko wedding mo yengngerang. Pertama, akhlak Nabi tawadu. Ya. Aja tuli melo yaseng. Aja tuli melo sombong, talebbi-lebbi aja. Fusifa sifa'na fajjewe. Biasa ki mita fajje, sallina fajjewe. Tas-10 sebbu, taddua bang. Maderri tattellu bang 10 sebbu. Masempo lina fajjewe, tapi degaga angke'na anre namo majjuta ko dega fajjena. Itu kesederhanaan. Ya, itu kesederhanaan. Dalam arti, tuli yala mariawae. Makessi narekko tauwe sanjukki, jangan kita sendiri yang menyanjung diri kita. Karena ini yang banyak sekarang. Wah. Yang kedua, ikhlas. Ya. Yekko idi nafappetotori bantu fadatta rupa tau, tutu rafa itimutta tafammekko ininawatta, iya tosi nafappetotori Puang Allah Ta'ala bantu fadakku rupa tau. Aja tuli rampei, aja tuli pauwi, apa iyana tu manguri sininna decenna tauwe tanpa disadari. Aja takkeda bicenni tennaiya, seandainya tennaiya, anu iya, anu iya, anu iya. Muhammad. Selesai manengi decetta na dega iruntu ko akhirat. Ya. Dan yang ketiga, silomo-lomoakki narekko engka melo ifigau. Ya, jangan suka saling menyusahkan, apapun itu. Ingat konsepnya ibu bapak, konsepnya apa? De nunne nonno ridona Puang Allah Ta'ala ko seddi enrong, narekko fadanna rupa tau tidak saling meridoi. Itu saja konsepnya itu. Ya toh? Aga je masoli yakkate ko lino ridona Puang Allah Ta'ala. Tapi ingerangi, de nulle nonno ridona Puang Allah Ta'ala, yekko fadatta rupa tau tidak saling meridoi di tempat itu. Itu tidak bisa. Aga rumusna Akorangnge? "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Seandainya mateppe'i fakkampongnge, mitau'i fabbanuae, nonno barakkae fole ke langi'e, messu fole ko tanae. Jadi konsepnya adalah mitau mateppe, yekko mitauni mateppe tau, berarti siharga-hargai toni tu. Siharga-hargai toni tu. Sininna tomatoa malebbikku, keri masiri Puang Allah Ta'ala. Yang keempat, saya ingatkan sekali lagi, jangan perbanyak mengeluh, tapi mari memperbanyak bersyukur. Ya. Apapun yang terjadi di dalam hidupta, iyaro yala modala, asukkurukeng sibawa asabbarakeng. Ya, insya Allah, insya Allah, minasa maladde'e yakkattai, iyanaritu bahagia dunia akhirat. Makanya biasa tu yengkalinga bicaranna tauwe, "Hai mbo, komitu tau laingnge monro nyamengnge." Biasa kita dengar itu, "Hai mbo, komitu tau laingnge monro nyamengnge." Tonga ladde je? Tonga? Hamma loppona bolana yanu. Idi makkeda maloppo bolana, tapi wenni-wenni tari benena ro. Contohnya to, esso-esso maranaka lakkainna ro. Jadi itu nyamengnge komi tau laingnge monro, komi tau laingnge. Weh, loppona bolana yanu, egana gagana yanu, kessina otona. Makkedaki manyameng, tapi belum tentu yang bersangkutan merasakan itu. Maka aga konsepnya adalah bersabar dan bersyukur. Nah, insya Allah tau engkaewe kuewe matanre sabbara maneng, insya Allah. Nah, ya. Yapo pale ko to makessing, ko to makanja na nacaccaki tauwe, belo menre darajatta tu. Ya, aja tamasussa, aja tamaranaka. Iko makessika pale, iko makanjaka pale, na nacaccaka. Tania urusakku sibalena, tapi taro siurusu alena siba Puang Allah Ta'ala. Intinya begitu. Yang jelasnya, Yekko tania idi duppai decetta, wija-wijatta padduppai matu decetta. Itu? Intinya begitu. Makanya saya sampaikan kepada kita, saudara-saudaraku, fega tokki lao-lao na de to lesu matu. Hah? Fega tokki lao-lao na de to lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala matu. Maka saya ingatkan, mabelani tu yabbokorie, macawe ni yangoloi. Tasadari cedde iye. Aja lalo naidi nakenna, aja lalo naidi nakenna. Apa biasa kejadian? Fini matua, fini napoji massasa. Fini matua, fini makalasi. Fini matua, fini makuttu massempajang pigau deceng. Jangan sampai idi nakenna iya. Nah, bettuangenna, sadari aleta, makkeda mabelani yabbokorie, macawe ni yangoloie. Yang jelasnya, kita berharap bahagia dunia, bahagia akhirat, insyaallah. Tomatoakku iya maneng, makkoniro yala sebagai hikmah maulid pada kesempatan ini. Semoga apa yang saya sampaikan mendapat keberkahan, insyaallah di kampung kita menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Awas, hati-hati ki nanti jatuh, hati-hati ki nanti jatuh ke bawah. Awas ki. Ya, mungkin cukup sekian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekhilafan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.